13. 2 minutes. Garcia for three. All 37. Jump ball, possession arrow is pointing Quezon City. Technical foul on number 24, JJ Gisalen, for entering the court without permission. Hesed Gabo. And halftime. challenge was unsuccessful. Okay. Possession stays with Quezon City. Upon review, the challenge was successful, resulting to a jump ball. Possession arrow is pointing Pangasinan Heatwaves. Clock at 14 seconds. Fourth down. Isa pa. Shoot mo. Shoot mo, isa lang, shoot mo. Shoot, please. 16 seconds. Defense! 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 7 seconds. 7 seconds. 4 seconds. Review, ball possession goes to Quezon City. Okay, shit. Official time, 5 seconds. 5 seconds. 74-75, lamang pa rin ang Quezon City.